dalam apa yang saya terangkan di sini adalah bagaimana tumbuhan itu yang sangat penting. Jadi soalan saya, mengapa tumbuhan ini ataupun tumbuhan sekarang kita lihat di luar sana sangat penting untuk kita manusia? Boleh katakan? Maksudnya kepentingan fotosintesis? Ya, kepentingan Saya fotosintesis. minta berapa? Bagi saya satu. Oke. Yang pertama adalah menyuburkan tumbuhan-tumbuhan di dunia. Oke. Boleh. Yang kedua adalah membekalkan oksigen kepada kehidupan. Maksudnya kehidupan ini adalah benda hidup, bukan benda yang mati, bukan kursi, bukan meja. Benda hidup itu macam manusia, binatang, tumbuhan pun juga memerlukan oksigen. Yang ketiga adalah meningkatkan keseimbangan alam. Tanpa oksigen, alam kita dia tak sejuk. Kalau dia panas, dia menyebabkan kemarau, menyebabkan tumbuhan-tumbuhan mati. Tidak pasal itu. Saya tengok Amuna untuk menjawab satu saja boleh. Soalan yang membuatkan saya berasa heran lah. Cikgu kata pokok ni dia menghasilkan fotosintesis kan. Iaitu dia membuat makanan sendiri. Yang dia ini akan menghasilkan oksigen. Tapi saya tak tahu macam mana dia boleh menghasilkan fotosintesis begitu, dia tumbuh begitu. Apakah yang diperlukan dia? Satu elemennya adalah dia menggunakan air lah dan juga air matahari. Ya, dia melalui daripada akar lah. Selalunya kalau air itu dia melalui ke akar. Ya, kalau air itu memproseskan menggunakan akar, maka akar itu daripada cahaya matahari dia akan proseskan kepada dipanggil di dalam daun ini. Ya, dari daun itu dia akan menghasilkan satu sel namanya adalah klorofil. Pilar daripada akar ini dia akan menyerap air. Ya, kalau kita lihat di bawah ini adalah akar ya. Dan apabila di dalam prosesnya dia akan menghasilkan klorofil, dia akan mengikatkan. Dan apabila klorofil digunakan untuk mengikat semula seperti itu. Apa itu klorofil? Klorofil dia sejenis sel ya yang di dalam tumbuhan. Boleh tunjukkan dia mana satu dia? Jadi maaf ya, cekok ya. Jadi kalau di dalam ini kalau kamu tidak lihat, kalau kita akan menggunakan mikroskop. Jadi kalau ada next nanti kita akan menggunakan mikroskop di makmal size nanti kalau kita akan begitu. Terus yang tadi. Jadi apabila proses ini di dalam cahaya, dia memerlukan cahaya matahari sajalah dia akan menyerap kepada dalam sel ini. Ya. Lagi satu sih. Dia kata dia masuk ke oksigen. Apa yang diperlukan? Apa yang diperlukan dia untuk masuk ke oksigen? Bukan yang umum begitu, bukan. Kalau yang umum dia melakukan fotosintesis. Macam mana oksigen itu boleh dihasilkan? Dan apa yang diperlukan dia untuk masuk ke oksigen? Kita seperti kan ada oksigen itu kan adalah tahap yang oksigen awal. Jadi sebelum oksigen itu dia ada satu lagi, namanya dia ialah nitrogen. Nitrogen itu adalah satu udara yang spesifik, tapi cikgu boleh pahamkan itu juga. Nitrogen itu adalah jenis udara, tapi tidak boleh digunakan untuk manusia. Yang dua jenis yang digunakan, satu jenis yang digunakan manusia dari dia adalah oksigen. Karbon dioksida adalah pokok. Ya, tahun ini yang maksudnya karbon dioksida itu yang merupakan gas dari daun kan yang menghasilkan. Iya betul. Dari daunnya, kalau kamu tidak paham kamu. Yang selalu cikgu mendengar, kenapa kalau semua pokok tidak ada di dunia? Kenapa pokok yang kan semua dekat dunia? Saya paham dia cakap.
Oke, di sini. Bagus. Oke, di sini. Supaya kamu paham, ini yang akan menghasilkan oksigen yang seperti Cecilia katakan. Apa nitrogen tadi? Ya, nitrogen itu adalah jenis udara, tapi tidak tapi Ini bukan oksigen lagi. ya, bukan. Maksudnya gas, maksudnya karbon dioksida yang digunakan dia itu. Yes, betul. Ya. Oke. Oke. Jadi ada apa-apa soalan? Oke, saya. Apa pentingnya kalau kita kepentingnya tumbuhan ini? Penting. Pentingnya, oke. Soalnya yang baik. Kenapa tumbuhan ini penting untuk kita? Jadi tumbuhan ini sangat penting untuk kita. Apa cikgu jawab? Oke, ke sana. Cikgu jawab. Tumbuhan itu seperti kita supaya untuk menjaga keseimbangan alam sekitar. Oh, Ya. kamu cakap dulu ya, cikgu. Ya, dan lagi supaya dia akan memproduksikan rantaian makanan seperti kehidupan luar, kan ada bukan hanya pokok benar raya saja, ada yang pokok buah yang pokok menghasilkan makanan. Kan kita selalu mempersiapkan kita cari buah durian contoh kalau itu menghasilkan makanan kita, macam itulah rantaian makanan kita. Selain itu, cikgu, apa penting ada Oke, ini juga dia akan mengurangkan daya kita di contoh kita di tepi pantai kan. Kalau penggunaan suku akar di pokok paya pakau lah. Pokok paya pakau itu untuk menghilangkan lapisan ombak di tepi pantai. Ya, jadi sekarang ramai yang terperiuk itu di kita Sarawak nih, utamanya saya sudah pergi adalah di Siapis lah. Dia Cikgu, hari hujan.